USUKA Diphu Regional Committee pen charli osomar aphan notebook keron pon. Lumbajong Education Block keparlo Diphu rongsopi pen chekoinot Sarthe Kramsa LP School along pini Vosik niphai 12 arni United Student Union of Karbi Anglong mate USUKA Diphu Regional Committee pen patirpi ponsi lo charli bongmumat atum aphan akejoi pen notebook keron pon abirta nangle. Longso Darbe USUKA Diphu Regional Committee amaiphu pen ajoksi pini labangso notebook keron pon ameiso chari ponlo. Bangso ahut USUKA tiripi maiphu Bibison Teron, USUKA DRC chunbang Thengtom Tokbi lapen alangli risangho atum chetongdun. Anparta Sarthe Kramsa LP School along lo thanbangpi Sami Bhomta Terangpi, Sangpi Basapi Tissopi, School Managing Committee, SMC, President Babusing Kramsa chetongdun. Pini bangso amei along USUKA tiripi maiphu kaningje pon ateng ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school along thanbang kadure thektiklang. 208 Lower Primary School along pini arni anta single teacher pensi lo than nangbomlang. High school pen higher secondary school along 600 sose teacher vacancies dolang. Thanbang kadure ajok lo kacharli a-osomar atum ko-ansi lo kethek nangjima halaso ateng thekthe. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum prapjin pen primary pen higher secondary school angdeng an thanbang anghoi papleng serak nangji. CUET exam center kavedet pen ajok Karbi Anglong arlo lo kacharli ariso ejang atum sung nanglo. Lasi Karbi Anglong arlo Karbi Anglong Autonomous Council pen CUET exam center kebi ponji aphan prapjin pen sai dengpon nangpo. TET Empowerment Committee, Govt of Assam pen Sixth Schedule TET asatlang ke-undun atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thanbang anghoi pekponpedet asonsi thekponlong. Lasi TET qualified candidates atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen thanbang anghoi mate teacher appointment kepipon serakji aphan ta Teron asangho choningri pon. Si media korte atum aphan akero piparpiklo, nelitum nangkachophapon ateng pen pini dak nanglitum dan vangsi nelitum along birta nangpangrumdun apot ningthelo. Kevangjilang arni sitame nelitum aphan nangcherap nangchetudun bompo, hirjume nangpidun bompo, jakong horang nangpidun bompo pusi nelitum ta tovar cholangdinglo. SSA Lumbajong Education Block angkang arlo kedo Diphu rongsopi pen chekoinot Sarthe Kramsa LP School along nelitum asong ahin pen pini dak nanghumrilo, nanghumridet pen abang dak thekdam long abangke dak abangke compare to other primary school mate LP school ateng pen dak abangke compare, conducive educational atmosphere pen jitu comparatively better labangso educational atmosphere nelitum thekponlonglo. Lapen ako nelitum ningje pontun je Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng along abangke thanbang kadure thektik. Karbi Anglong context alongsi langpudam pulangte 208 LP school along nangta single teacher si suli bom asonsi nelitum theklong. Lapen apar sitame high school pen higher secondary along abangke more than 600 teaching post kedo anta vacancies dolang. Lasi labangso lo thanbang kavedet ajok lo kacharli amumar atum tame pini an ketuku mane kesung katura labangso katikuk dokoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek ding tame labangso thanbang kadure primary school pen higher secondary school along tame thanbang tame anghoi tame don tame paplengpon serak nangpo. Lapen apar sitame Karbi Anglong arlo CUET exam center kavedet pen kedamtang apor ahut Karbi Anglong along lo charli bom ariso ejang atum pini an kesung katura dokoklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethek ding tame CUET exam center kebi Karbi Anglong arlo kebipon serakji aphan ta choningri pon padikrimlo. Lapen apar sitame non hejong ma kedamtang apor ahut sitame Assam government pen jitu TET Empowerment Committee pen labangso prekjam adim along mane jasemet pen abangke Karbi Anglong arlo sitame Sixth Schedule TET labangso jitu asatlang do lapen halaso Sixth Schedule TET along tame more than 300 abangphu bangphi atum abangke labangso TET exam along tame, TET exam along tame alangtum qualify lo. Sitame pini arni anta alangtum aphan tame thanbang ahoi pekponpedetlo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council tame TET qualified candidate atum aphan thanbang ahoi mate teacher post kepekpon nangji pusi masi nelitum ahin pen ta choningri padikrimlo. Diphu pen Babusing Kramsa reports, News Fast Karbi Anglong.